ardaqtı ağayın qadırlı qalayıq. San qasırdan beri batırlıqta, ғашықтықты, имандылықты насихаттаған халқымыздың асыл мұрасы, киелі сөз өнері ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келеді. Ұлтымыздың бай мұрасын дәріптейтін Ақтөбе облыстық халық шығармашылығы орталығынан ашылған ер едіге жыр мектебі сөз сөйдейін бөлмелеп атты жыр кешіне шақырады. Кешке Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, өнертанушы жыршы термеші Айгүл Елшібаева қатысады. Ұлтымыздың ұлағаты ұрпағымның бойынан табылсын десеңіз, 5 мамыр күні сағат 15:00-де облыстық алақай қуыршақ театрында өтетін жыр мерекесіне асығыңыздар.